He pai te tote. Anei ngā taputapu. He kāri, he waipea, he tote, he waitai. Tīkina te waipea. Tuhia he pikitia rānei, he hanga rānei, he kōwhaiwhai rānei. Kia mutu te pikitia, ruia te tote ki te waipea. Waihoki tahaki kia maroke haere te pikitia. Anei te pikitia a Pare Tāpoto. He tino pai o mahi e Pare. Ruia te tote. Ruia tote. Ai. Kia maroke te pikitia, tikina atu ngā waitai. He kahurangi. He whero. He kōwhai. He karaka. He kākāriki. He kōwhai. He karaka. He whero. He pūwhero. He pūwhero. He kahurangi. He kahungana. He kakariki. He kakariki. He kōwhai. He kōwhai. He karaka. He karaka. He whero. He whero. He karaka. Karaka. He kōwhai. Kōwhai. He aha tō tino tai? Atote. Mm. He aha tēnā tai? Kōwhai. Karaka. Hello. Ka hangane. Kia mutu te mahi, waiho ki tahaki kia maroke haere.